Билал, Мухьаммадега, Ахьмадега хӀун олу ахь? Мухьаммадина, Ахьмадина Дала маршалла дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вежарий, лераме вежарий, йижарий, хӀара бусулба нахе до-кх аса хӀара къамел хӀинца. Вай ала гӀерташ дерг, масийттаза видеош йохуш, иштта цхьа дистхуьлуш, короткий, длинный, массо а бес-бесара видеош тӀехь вай иштта дӀакхачо гӀерта вай, делахь а дукха наха терго ца йо. ХӀинца юха шуьга массаьрга терго яйта, шуна дага а доуьйтуш, олу аса, сан лераме бусулба вежарий, йижарий, чӀогӀа дехар дара сан шуьга. Таханлерчу дийнахь шайна юххехь лела а лелла, раз аьлла цхьа хӀума хила а хилла, цхьа бахьана хӀоьттина, аварина хуьлийла и, я кхин цхьа зе-зулам тӀедеана хуьлийла и. В данном случае вай дуьйцуш дерг аварина лазийна, кӀелвисина воьжна шиъ ваша ву вай. Цхьаъ Мухьаммад ву, важа Ахьмад ву. Цаьран шинне наной хала бохкуш бу уьш. Хала-хала ду царна, хӀунда аьлча шиъ и цхьатерра цхьана хенна чохь хилла царна и 5-6 шо хьалха. Цхьанна мелла кадаьлла аьтто баьлла, тӀаьхьа сов болх бар бахьана долуш, иза дуккха гӀоле ву состояние цуьнан. Вукхунна кхин тӀе дуккха болх бан безаш, кхин тӀе дополнительно и цуьнан е езаш йолу лечение е езаш, цуьнан кхин хуже ю положение. ТӀаккха цуьнан нана могуш яц, чӀогӀа могуш яц, шиъ и яц и шен могуш ян. Иштта хӀинца тахана хӀокху массарна юкъа лела а лелаш, ара а буьйлуш, наха юкъахь, нахана гӀонехь, диканехь бистхуьлуш, хьовса а хьовсуш, нехан гӀуллакхе а хьовсуш, иштта лелла болу кӀентий бу уьш. Баккхий бац уьш, кегий кӀентий бу уьш. Но делахь, хӀинца церан накъостий, цаьрга бу хӀара кхайкхам. Церан уггар юххера царна бевзаш накъостий, оцу Мухьаммад Артури накъостий, оцу Ахьмади накъостий, гергара нах, шичой, маьхчой, массо а иштта ойла ейша, хьовсийша, селхана шуна юххе лела а лелаш, шуьга салам луш, шуьга могуш-паргӀат хоттуш, шуна оьшуш долу хӀуманна гӀона, диканна шуна куьг кховдош лелла ши кӀант ву и шиъ. Разный пачхьалкхашкахь, разный хан чохь, примерно 5 шо, 6 шо хьалха дуьйна дӀа хилла и шинне, цхьана юкъахь хилла и царна. Разный, цхьаъ Мухьаммад Францехь вехаш хилла, Ахьмад Австрехь вехаш хилла. Эцу шен лелаш лаьцнехь авареш йина, шиъ и цхьатерра цамгар ю церан, черепно-мозговая травма. Позвоночник ю церан, и черепно-мозговая травма ю царна хилларг. ТӀаккха оцу Мухьаммадин тӀехь инзар дукха белхаш бина, и кадалар бахьана долуш, цуьнан состояние дуккха гӀоле ю. ЧӀогӀа цхьа эцу видеош тӀехьаьжча гуш ву иза цхьа лела гӀерташ, вистхила гӀерташ. Он максимально старается, машаллах. Цуьнан положение кхин гӀоле ю. Иза шиъ а царна оьшуш ерг дика реабилитаци ю царна. И дика реабилитаци еш меттиг а карийна вайна. ТӀаккха хӀинца тӀе ца тоьуш дерг хӀун ду? ТӀе ца тоьуш дерг хӀинца и финансовый ахча ду-кх тӀе ца тоьуш дерг. Стомара и дуьххьара сбораш дӀакхайкхийначу хенахь, Ахьмадин и сбораш дӀакхайкхийначу денахь, самое первое, цхьаммо, цхьамма нохчий бусулба ваша ву, 1000 фунтов стерлингов Делан шен дуьхьа аьлла сагӀина делла цо. И сагӀина ас цо шен цӀе ма яккха аьлла, и аманат дина вай и къайлахь дитта. И 1000 фунтов стерлингов делла волу бусулба ваша, валлахӀи аьлла, ас Делаца чӀагӀо еш шуна дуй ма бии, сан уьш дӀадийца йиш яц массо а хӀума. Воккха миска стаг ма ву иза. Цхьа а хӀума хьалхадаьлла, цхьа а я хьал долуш стаг ма вац иза. Хала воллуш шен иштта дӀагӀерташ бусулба ваша ву иза. Простой человек. ХӀа. Цо 1000 фунтов стерлингов делла хилча, цо бохург хӀун ду? Цхьана стагана, масалан, хӀинца оцу Ахьмадина, на реабилитацию цо Делан шен дуьхьа аьлла, хьала а даьккхина, шегара 1000 фунтов стерлингов делла. Вайна оьшуш дерг 59 иштта бусулба ваша ву-кх. Хьовсийша, веллий иза цо и 1000 евро аьлла, 1000 фунтов евро бен яц, но примерно цхьа жима разница ю цу юкъахь. Фунт цхьа жима дезо ду. И 1000 фунтов стерлингов цо делла аьлла, и къе ца хилла шуна, вежарий, и ваха ца хиъна шуна. Аса хӀинца сайгара, ас ният до шуна, сайгара ас кхин цхьа 1000 охьадуьллур ду шуна цу юкъера. И суна мел хан езар ю ца хаьа, в течение 2 месяца эр ду ас, цхьана шина баттахь сан гуллур ду соьга, хӀунда аьлча вай расходаш хӀума яккхий ю, цундела и раз аьлла карахь ца хуьлу иза. Но ас Дала мукъалахь чӀагӀо йина дош ло шуна хӀинца, шуна масаллина дӀабоху ас иза. И гайтархьама аьлла хьахош ду ас, и хьахош дерг. Со лийр воций, со вахахур воций, я къелур воций, шуна дӀахаийта, ас сайгара Дала мукъалахь ният дина, в течение 2 месяца аса ният дина 1000 фунтов кхин охьадилла. ТӀаккха вайна тӀеоьшуш верг 58 стаг ву. Оцу Ахьмадин хӀинца и гулдеш долу ахчана кхин по 1000 лур долуш 58 стаг ву-кх вайна везарг. ТӀаккха, масалан, вай и по 500 аьлча, двойне до вай иза умножить. ТӀаккха дукха нах бац уьш, вежарий, доккха хӀума дац иза. Цхьана стагана цуьнан гӀийла миска йолуш йолу оцу вежаршийн наной буй, царна доккха хӀума ду иза. Церан даже болх бина ара а болу, болх бан аьтту бац церан. Цара луш долу и социалаш, царна луш долу, да, цхьаболу меттигашкахь дукха луш хуьлу, цхьаболу меттигашкахь дика луш хуьлу. Делахь хӀокху шинне, оцу вешин наношна, царна луш дерг, царна оцу массаж йойтуш и хьалаойбуш, дӀахилош, схьахилош, цуьнан и луш долу, царна и дала, царна тоьуш дац иза, Ӏедало луш дерг. Шен расходашна дӀадала, царна хене бовла ца тоьу иза, вежарий, йижарий. Кхетахьара шу оцу наношийн хьолехьа, кхетахьара шу, царна ойла ехьара шу. Со хӀинца ас ойла хӀунда йо, со мила ву аьлла, соьга хаттар дийр ду. Со массо а шу санна цхьаъ нохчо ву. Салам алейкум ва рахматуллах, вежарий. Со цхьа жима сихло ваха шу хӀинца. ХӀара болх иштта, хӀара хӀора денна, хӀара болх бой беш. ХӀинца хӀара машен дӀаюгур ю вай, тӀаккха хӀара ши-кхо болх чекхбаьллачул тӀаьхьа вай Дала мукъалахь оцу чохь цхьа жима болх бийр бу вай. Вай дан дезаш, чекхдала дезаш и постерш ду вай, тӀаккха цу тӀе банка данныйш дӀатӀе а тухуш. Постерш нисдан деза вай тӀаккха. Дукха ца Ӏаш вай официально дӀа а кхайкхийна, дӀайоло езар ю вай борш. Цундела, вежарий, цхьа жима хотя бы чохь шайн дага дерг олуш, цхьа жима актив хилийтахьара аша, хаттарш ло, шайн долуш долу хаттар, муьлхха хаттар дан мегар ду шуна вай. Ца кхеташ хӀума далахь хатта, вай объяснить дийр ду. Со шу санна обычный цхьаъ нохчо ву-кх со. Нах сайн дог лозу дела, со йитто ваьлла Ӏаккхало дела. Цхьа бахьанаш лелош ду вай. Вай вежаршна вахалларна сатуьйсуш.